Malondreni ku program ya lero ya Gwede tukuyambika kuti pamene pokuonera Mibawa television tabwera ndikambenkani zosiyana zimene zikuchitika zina mwazimva zina simunadzimve ena akomesera ayikamo zofuna iwo wisintha nkhani mvekanso mwantundu wina ife timabwera pano kuti tifotokoze mmene zinthuzo zikuyendera dzina langa ndi Selina Dumbula program ino timakhala ndi Steve Konobanda bambo Steve Konobanda amene amazukuta nkhani mwathawe zonse linawonso tawapatse moni kuti tiyambe kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo ndi bwanji tili bwino program ya zikomo kwambiri amandifunsa ena kuti kodi agilizeda alipo adausi alipo achenji golo alipo oho chabwino alipo ndithu dausi alipo kukhala zikaye thekaye agilizeda alipo nempiwa mkhotakota anawina chisankho ku parliament kwamapezeka mudziyang'ana makamera aja ndithu mudzaona kwalakasali kotsutsa achenji golo auladi usa nawonso alipo iya anthu amangwenda kufunsani pamene amamveka pandali iye mafunika kuti basi kuwapatsa mpata zanu alamuliri fa amati yoliritsa amati yani ng'oma yoliritsa sichidaboka tisamundale pena pake mafa kukhala uzungu yang'ana zako udzatuluke mwina kutatsala zaka zingapo ukayamba matukutuku pano ndale ku mlando kupatsa suso olo amatiti kulibe tu munthutu wabwinobwino tukundale pena pake basi kungokukhotetsa pena pache basi siumaziwa zoti ikhoza kuzakhota tsiku lina koma iye amapeza njira so anthu amene alipo ndithali dziko pomwe muno kugwira ntchito ya OMP ayenawa uladiyo iyayo alipo nawonso adausi alipo anthu akuti mona adausi anthu akuti mona uladi Musa atito patseni mona Griseda Geoffrey ujera kuti ansonda aliponso ansonda ndopezeka nthawi zonse ansonda saso ayayi ansonda alipo amene alipo saso ansonda amene atisanafunse mona amapezeka ndeire mama platform osiyana sangafusidwe tidaipezo likhoza kudabwa kuti ansonda chabwino tiyambe nkhani zathu zalero anamiwa apatsa mlandu ofuna kulanda dziko taufotokozani mlandu umene uzimakhala bwanji timati treason pa Chingerezi ni mlandu waukulu kwambiri ndikati ni mlandu waukulu chilango chake tikaona ni malamulo a dziko chimakhala kuti kukaphedwa yes apatsa milandu iwiri ofalitsa zinthu zabodzaso ali ndi iwiri pajada amanga lachinayi sabata latha powaganizira kuti akuti zomwe adalankhula pa kanema wina pa interview manali nayo zimenezo ndi zomwe zapangitsa kuti apatse mlandu omwe akuganiza kuti amafuna kulanda dziko so umenewo umakhala kuti ufuna kuchotsa boma kapena ukumemeza kuti pachitike nkhondo kuti boma ligwe kapena kuthandiza adani kunena kuti aukire boma alande boma umakhala mwanjosiyana koma kumakhala kuti mukukhoti mukafotokoza boma lifotokoza mfundo zawo nawonso afotokoza nkhani zawo komanso wina oti ufalitsati owaganizira kufalitsa nkhani zabodza zoti zikhozosisa chisokonezo atadanena kuti ku DPP kuli anthu ena 5 omwe amaonekera ali ndi resesi yakupha makatenga anthu kudzaleka ena kumaula kuti akaphe anthu so zonsezo poti zili kukhoti tizimva so analowa dzulo nkhoti foti mlandu wa treason mlandu umenewu citizen ndi khoti lalikulu la magistrate magistrate ukabwera amayenera utumize ku bwalo lalikulu la high court so ngakhale maloya awo anapempha belo ya anamiwa koma sizidatheke chifukwa choti magistrate ndibe mphamvu zimenezo malingana ndi mulandu umene mwawerengera kuti mukuwaganizira so nkhani yayitumiza ku high court ndekuti zaterema kwasunga kumaula prison kudikira tsiku limeneno high court
litayike kunena kuti Likambe mlandu. likambe kumva mlandu kuti iwowo akanene akuvomera kapena kukana kapena maloya awo akapange apply bail koma makondishoni a bail tikaona mbuyo mu milandu ngati imeneyi imakhala yovutirapo kwambiri condition yake. Chabwino. Kumbuka so akasibunyira mphadapa sapo mlandu ngati omwe. Kwa basi. Nthawi imeneyo. I think ijapatsire na chilumpha mlandu ngati umeneyo. Pakati paso patalibe anaveka ndi mlandu ngati umeneyo ngati sakulagwetsa. Anthu ndetikamva zikalowa khoti. Koma chipani cha People's Development Party chakondwani na nkhomwe a president ake. UTM a president ake adalitsoka bambe. UDF chipani cha president atupere muluzi. Atulusa statement. Yomwe ikupempha United Nations, Sadiki, African Union, Malawi Law Society, Malawi Human Rights Commission kuti nkhani ayitsate mwachidwi ndipo akambirane ndi akuluakulu aboma kunena kuti kodi malamulo akuyenera kutsatidwa komanso ufulu wa munthu pa nkhani imeneyi. Usaphwanyidwe. Akuti ufulu wa democracy sitikuyenera kubangana yayi. Tikuyenera kutsatira foti ufulu uli malamulo mwa dziko lino. Tikuyenera kuti titsatire kodi ufuluwo ndi chani. Ndipo anena kuti akufuna statement iyo kuti anamiwa awatu atulutsidwe pamene nkhani ikupitirira kubwalo la milandu koma atulutsidwe pa belo mu statement imene ayankhula ndiyo ndi imene ndetimva kuti kodi high court naso sidediso inanenaso bungwe lawo la sidedi nanenaso kunena kuti tikufuna kuti chilungamo chiyende mwansanga pa nkhani imene iyi kuti upite ku high court iko kuti ukhale kuti mlandu ukuyamba peza ngasipena ato amangokukhazika kuti so tiona kuti high court ipereka tsiku liti boma likatani nawonso akakamba zotani selina. Ngani ina machalichi awuziloradzikana ndalama zokayikisa machalichi nayo ndikuti ayibwerera nayo ndi ikukayikitsa ngati kuli zinthu zomwe atha mavala khome ziwiri ndi kumachalichi mwina kupatula chipembedzo cha chisilamu kapena amboni kapena mwina apostoli aliponso magolosi ake omwe sapanga nkhani zopempha chabwino ndibwere kuti nkhani imene yakambedwa kuti kwanitsa malemba bwanji kuti osati kupempha koma kwanitsa malemba kwa project omapempha anthu andali ndiye kudali kuti chalichi cha St Peter's Anglican mu diocese ya Lake Malawi mdziko muno cha Anglican chimakondwera kuti kwatha zaka 75 ndithu chalichi chimenechi ndi anaitana mlandu olemekezeka Justice Fiona Mwali. Ndipo lankhula adalangiza machalichi wonse mdziko muno kuna kuti ngati njira imodzi kuti tifatithane mkatangale dziphuphu machalichino mudzikanaso ndalama zokayikitsa tidakapaponso pano nkhani munayika bako embuyo mwakumbukira inde chimachitika ku machalichiko kumakhala ma project omanga chalichi ma project onena kuti funa matailo sikuno ma project omanga holo omanga basi kuno ogula basi kumakhala nkhani yosazikana ndabusa kumakhala nkhani yokhazikitsa abusa kumakhala nkhani yodzodza nsembe yodzodza mabishopu kumakhala pepa Sunday kumakhala nkhani yakwaya kuti kukhazikitsa chimbali kapena chimbali chomvera kapena choonera ndi kumavumbuluka maplate ndeno amatira kakhala fatu aja makhala kufuna ndalama project ya chalichi imene tayipangira ndi 20 million koma tikawerengesera Khristu athu tikagawira limene chuma chikuyendera sangayivumbulutse ndamayang'ana kuzipani za ndale tsopano so kuzipani za ndale kuja amapanga target anthu angapo amene akuoneka kuti kuzipani kuja ngobeba akuoneka kuti zawo zili bwino kugawa ndalama sinkhani sikuti amayitana aliyense sakuvutika kudzitulutsa ndalama sangayitana regional chairman sizimachitika sangayitana regional governor kupepa Sunday sizimachitika ali mulendo wothu olemekezeka minister kapena secretary general chipani kapena advisor wa president mulendo olemekezeka chifukwa madzoda amene ujayo akabwera abweretsa chithu azalemekeza choperekanso nayeso ndenayeso safuna kuphwekesa maona so mukamuyitani munthu wandali ndikuzaphwekesa pamalo sizimatheka so iye ujapokhozekera zimene zija polingalira ndi ndalama zake zili amatha kupanganso njira zina zoti ndalama zija akabe pina pake kuti akatati akaonetse ndalama zambiri zimachoka mwa anthu andale mwina ndi 20% 10% imakhala ya chilungamo yawo zambiri zimakhala kuti anasosa pena pake ifeyo ndi amipingo pofuna kuti tikwanitse ma project athu pofuna kuti tsiku lodzodza ansembe athu alandire firiji
khaluka kudzoza bishop kapena amabwera ndi fridge ukatolika ndi mafridge mphatso yawo imakhala fridge imeneyi ayitenga kuti wandala ameneyi anakonzekera nakuza kale kale uniform amene akuponyawo olo chambale chake chimakhala uniform chikuchoka kuti nde akunena kuti ngati mukuona zokayikitsa sakuti mukane koma anthu ati machira kumva kuti awa kukhala ngati akuba nde timayitana kuti bwerani kuno tikayitana akatipatsa mphatso Yehova imalandira aliyese mukayitana akatipatsa mphatso after a week timatulutsa kalata yodzudzulana boma lomwe lili amene itamuyitana mwanji simmakana ati pamalola kula mwatuluka katangale chakuti koma dzanadzana alandira mphatso yake apereka yawapoma momwemo ya cement alandira matumba a cement kwa tsogoleriyo kapena kawina kochipaniko koma pakathawa wiki mipingo yomwe ija ikulemba kalata kudzudzula kunena kuti awapaga katangale koma ndikutenga one fa mipingo imayeneka ili ndi mbali yayikulu pofuna kudzudzula zochitika mipingo yes so faka mafunsa kunena kuti mukwadzudzulawa koma dzana mwalandira matumbawo a cement so anthu amene mukuwayitanawa ali ndi mbiri zoyipa mukulandira mphatso zawo ndakunena kuti ngati njira imodzi chifayi waja amadzaziyeretsa no kutchali chikucha anakamba kale kunena kuti munthu andala akachita chinthu cholakwika amaziyeretsa kudzera mu ntchito zachifundo nde tonse mito yathu imazungulira mati ni munthu wabwino maona ni munthu wabwino amenoja anapanga chakuti nde timachita kudziwa nkumuyitana nkuchilandira chinthu chija kodi katangale timudzudzula bwanji olo anthu aja chifukwa mpingo umenera kudzudzula choyipa chimachita anthu koma ngati tikudziwa kuti apanga cholakwika ndikuwayitana nkulandira aopa saopa zimene zili mipingo yonse ndakamba kale mwina fake ndapatola kuti mwina chipembedzo cha chisilamu sizipangapanga nawo ma fundraising sungapeza chipembedzo cha chisilamu kuti chakuti mwina iwo tasiye panja koma zipembedzo zambiri za chikhristu mwina upatolanso mpingo wa mboni za Yehova sindinaumvepo kuti olo wayitana wandale wakhala nawo wakalankhula ngati guest of honor ayi kapena apostoli aja amalalika mose waja ayi sikutaza maitanidwe lanthu ndi akhristu anena kunena kuti zokayikitsa musamalandire pofuna kuthana ndi chani ndikatangale ndi pempho lona inde chifukwa anthu ena olo machalichi makakhala azibusa olasepe ena samakhala ndi political gain alowe wakuti uja nalenso zatani ndidzapindule kumakhala tikuseri kwa anthu andale wakupita kukaona anthu athuwa asembe athuwa azibusa athuwa atabwera ndikamphatso aka tabwera ndikachachachati aka chachati amazo munthu andale ndovuta ndeko wachali chikokhali ndimeneyo kuchoka ku pempho la Justice Fiona Mwale kunena kuti nzikana ndalama zokayikitsa pofuna kuthana ndikatangale ndithu tikudziwa kuti tikufuna ma project osiyanasiyana koma ngase anthu ali ndi ndalama ndi amene wandale koma sakana ngazi zabwinobwino koma ngati zili zokayikitsa kuti iya Steve wawawa pa chaka chimodzi ndalama zimene zizi mundale mangola kumene azitenga kuti waona ndemundidzudzulaso ngati nthawi za Jesu chabwino tikabumulire tikabwera timalizise nkhani zimene bwerazo mmene tichitira program ya lero ya Gwede ndikulandireni chigawo chachiwiri cha program ya Gwede timalizise nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero tikuyamika kuti mukuonerabe program imeneyi ndakulandira chigawo chachiwiri pambanda zikomo awa a DPP ananena kuti afuna kutsitsa chiwerengero cha ma-PS mboma of which adachita ndithu chidafika pa 38 koma chakweranso chafika pa 60 zikukhala bwanji anthu andale anthu andale sungamvetsa ndovuta maganizidwe awo ndovuta kapena mwina ntchito imachuluka ali kufotokozera kwawo timva atalowa boma la DPP lidanena kuti ati boma la MCP mudali ma principal secretary ndi mlembi wamkulu adongoti PS ratiza principal secretary mlembi wamkulu wa mboma amene amagwira ntchito zazikulu kuyang'anira unduna uja amatha kukhala mmodzi kapena maunduna ena amatha kukhala awiri tiyerekeze Minister of Trade amatika trade industry ka trade ndekuti kukhala principal secretary wa trade kumakhala principal secretary wa tourism ndekumakhala principal secretary mwamvesesa kumeneko kandi kwa agriculture ndio matha kukhala wina wa agriculture wina matha kukhala wa irrigation wina matha ngompasa AIP mukuona chimene chimachitika ndeno ankanena anzawo aja kunena kuti chiwerengo chanu chili 8 ife titsitsa ndeti lafa ndikutsitsa
ena kuchotsedwa ena kutani chidafika nkati chifika pa 38 koma pangotha miyezi yochepa zikuveka kuti chiwerengero chili chatu cha alembi m'bomamo chafika pa 60 50 akuoneka ali maministri osiyana-siyana 10 angwasiya ku office of president cabinet kuli kwina kwake amanthu ama kuti ku Guantanamo umangopita kungokakhala soti kugwira ntchito ina iliyonse zimene zimachitika m'maboma onsewa pali chilango chimenecho chomwe amalangana powalanga ma principal secretary osiyana-siyana chimachitika ndicho kuti muli dziko muno muli khalidwe loti maboma akasintha osewa sitinganena okhosa akachoka amafuna ike system yawo anthu awo so anthu ogwira ntchito mboma amapanga safa pena kunena kuti adzikhala mbali imodzi ya chipani chomwe chikulamula kuti adzionetsa kuti olasaka amaoneka kuti akongopanga kuti sakuonetsera kuti ine ndi wachipani cholamula amatengedwa ngati kuti ndi wachipani chotsutsa zimenezi ndi zomwe zaononga kagwidwe bwino ka ntchito kachani ka mboma so yakhala trend yokuti boma likasintha anthu amaonesesa kuti ma principal secretary kapena ma director apo ndi apo amene acha achoke abwere awo within mboma momwemo kapena kuchotsa kwina kutani kubweretsa ndiyeno akakhala kuti usitigwiza naye amakamusiya ku ofisi so aboma lolo kunena kuti akuti kuonjezerako ati kwa iwo ndikofunika ndi malingana kuti maunduna mene atani alili ati chimodzimodzi kugawa unduna wa energy and mining ndekuti ku energyku poyamba udali umodzi ndikuti akugawa tikuyeneranso kukhaso ndi ma PSN machako komano anthuwa tikuona papa nkhani yonena kuti yosamala chuma chifukwa pochepetsa pangana nkhani yosamala chuma koma tizinena chilungamo kusamala chuma ni ndali kumalayi kuno sizimatheka chifukwa anthu afuna kusamala chuma pamakhaso anthu ena anatithandiza kodi amene wati asiye mukuona tipange bwanji akuvuta kupereka pressure inetu ndi mathandiza atu mwanjira iti inetu ndinatapa atu ndrama zanga atu kupereka atu kumene kuku ndemu ndipanga bwanji so austerity measure kumalayi kunoko kasamalidwe kachuma kamango kambidwa pakamwa koma kuseli kundali ndi zomwe zimakhala zikutenga malo kwambiri chifukwa chinaso ndakambakali ntchito za mboma muzaonongekera ndikuonetsetsa kuti anthu amene aligwira ntchito mboma adzichita kuonetsa kuti ndi athu zimenezo zomwe zaononga chani civil service kagwidwe kachani kantchito kachani kabwino ndiyeno I think kusogoloko zikuyenera kuti zisinthe takambapo komano toti ma PS6 amenewo chiwerengero chija nkati 8 amaononga sindiye kuti chatsika chikhabebe mofana nabe patipo fama ina khali galimoto yabwino zimagapo zake zimaplado zije fuelo pamenepo malipiro nkhani ya malawasi nkhani ya house nyumba zinthu zosiyana-siyana zonsezo zikuyenera zidani zikhalepo ndi 60 ngambi ndi kusamala kwa chuma kovuta malingana ndi mene ndaleso kuti zimatenga polamulira adzikuno foti chipani chomwe chimalamula ndi cha ndale chomwe chinawina ndithu nkhani yathu yotsiriza adi ma MP kampeni yapita ija adagwisa ntchito ndalama zokwana 88 million pa kampeni ija Ripoti la Westminster Foundation for Democracy limafufuza kuno kumawe kuti chisankho cha 2025 munthu kuti afikepo wina okhala MP waononga ndalama zingati ataphatikiza peza kunena kuti dzipani anthu ma MP ndalama zokwana 88 million ndizomwe anthu agwiritsa ntchito kuti awine apambane ndipo pachisankho chapita chija adatsogola kwambiri idali MCP nanga sidali mboma makandidate ya MCP ajuwira adala DPP chisankho cha 2019 chija taimeneyo adatsogola kwambiri ku kampeni yawo pa ndalama idali DPP so apa tamene idatsalira MCP so panopa kuonetsa kuti ndalama zomwe zagwira ntchito ndi zimenezozo so chomwe chimachitika izizi report kunena kuti zimaonjezerano katangale chifukwa chokuti munthu uje ndalama zomwe amatenga ndinanena kuti amakhala kuti anthu ajautenga ndalama mwina za grocery yawo yafa chifukwa chokuti ife anthu tikamva kuti asedina kufuna kuima pa chisankho chinthu choyambirira ndizikamwa kunyumba kwa Selina mavuto anga ena aliwonse apita kwa shadow ndi amabwera daily ine fizi mwakuti ine kunyumba kusindinaje ukongopanda kupereka ndalama anenda kusaza kuvotera
ukafika pa nsonkhano waitana mafumu ose aja wagayire Sangangobwerera. amene akuimba ngoma aja uwagayire so ndalama zija munthu uja amathakolowa kuti akumatenga katapira anatenga ngongole kapena ngati anali ndi business ikuchoka ku business zalowa pasi akalowa pa MP paja amafuna abwezeretse the one amathawa deralo kukakhala dera lakwina ndikuyamba kupanga madilo siyana zitukuko mmene mujamo kuti na Yesu adzipeza kanga chepe chitukuko chosalimba chatchulidwa ndalama zambirimbiri kuti na Yesu abwezerese badibo abwezerese pamene pajapa so ifeso vuto lina lomwe amakisati MP athawe kapena MP adzakhale kuti akupanga katenge ndife anthu kuti abwezeretse zimene adakupasa chifukwa chokuti timaganiza kuti pamene nthawi ya chisankho yafika ndekuti ndiwo wakama mashadow MP athu then awonso poti udindo wakufuna amayuza njira zosiyana-siyana zokuti atani apereke ndalamazo pamapeto pake iwo aja saoneka akufuna I think pano anthu ambiri akhoza kuona kuti ma MP awo chiwinireni sanapite anakathawa akufuna kubwezeretsa grocery yawo idzukeso ana awo abwereso ku skulu zinthu zawo zinatani zinayima zinatani so tikhoza kumanga figure komano tione kunena kuti pamapeto pake kodi chitukuko chingapite patsogolo katangale angathe anthu ajatu panopa ali ndi mtima obwezeretsa ndalama zawo tifune tisafune kundale kulibe ntchito zachifundo umakhala ngati kupanga invest kuti uzakolole chimozimozi amene amathandiza kuchipani kuti chiwine ndi amene amazalandira maudindo osiyana-siyana pamapeto pake chifukwa chokuti amapereka kuti azatani azakolole ndi ifeyo tikamavutitsa anthu aja ndimweti pakhomo pano ine ndamenyana ndamunanga ndifuna transport muzoti kutsogoloko adzafuna kubwezeretsa MP ameneyo zimachitika zofika mbe anthu apita kwaguguda kwa MP amunanga ndithamangisana mifa zipita kumbuzifuna transport zimachitika mudzafunse ma MP aja muzacheze nawo koma sangakane chifukwa choti ndi nthawi ya kampeni akangokana munthu uja kongoti MP akana kundithandiza mafuta zavuta oipitsa mbiri tabwino timbalize choncho lero nditi tathokoza kuti mwazikuta nkhani zimene tinabwera nazo ziko kwambiri sure timbalize motero program ya lero ya gwedegwede ukamba nkhani zimene zikuchitika pano timabwera ndi nkhaniyo ikuyenda bwanji zoona zake ndi ziti ngati kuli kulankhulapo kodeni wake ankhaniyo alankhula motani osabwera ndi nkhani zongomva motamanga koma kudzifotokoza mwachochocho ine ndi Selina Dumbula amene amatizikutira nkhani bambo Steve Kono Banda pamakina tinayi ndi Sumeya Chitela pa FCC patadama ndako manso Sambanda Junior pitizani kuonera ma program eno tsatira tapita gwede